mpundu skolo ufana usuza. Ithi ha yellow bone. For full channel. Uzoskibela. Yolonto ndimbongi sithi namhlanje. Tamhlangane endaweni yenywaki. Inywaki ukuze izophefumula. Yolonto ndimbongi suke ndithi ndehomololo. Denguli deya. Mastamagoshe imbonga inqalo kodwa ke zonke ndipakile Mastamagoshe iyafuna nase kumngcolisa imbonga sibulele kakhulu umphathi nkqubo imbonga ibulelwa makwande bantwana bam ningathi ngomso molweni ngegama lenkosi lithi molweni ngegama lezinyanya niyava nithi molweni ngegama lezinyanya emva kwalencoko sizaba nayo ngoku nizaphuma niyazi bana utata uBhele bethetha ukuthini futhi ningamoyika uSathane akekho nesoko niyeva kukho nje intakatho nomoya ongcolileyo obhadulayo Masicamagushe njengoba bese ngitshilo ke ngingumomelezi weSizwe notakitiswa kwabo ngelikango beSizwe andizophinda ke ndizityibele ngoba bese ndinikwe lolo thuba ndibulela kwiCamagu radio uqala kwesikhululo uncibana banibamba ecaleni esiva voice audio noba yintoni na yami ndikhwaxwe ngumuntu ongumhlobo wakhe uthi kukho isikhululo sizawuvela apha ngoku ufuna abantu abazawumane bethetha apha kade ayisuka ukuzama lokho zawuthetha lenza i-voice audio wanibambe ecaleni uncibana hayibo Bhele ayingubo lo ngiqhele ukuthi ndikuve kwenye indawo ndithi hayi noba ngumntakwethu ndizama ukuthi ke imbali yesikhululo ndihamba nayo ncakasana yayibona ke nale nhlonti uyenzayo ukuba uqale uthethisa umkhulwa wami andalo ba ufuna ndidliwe inkomo na uthi mina mandithethe emva asiphile kanjalo kwanto mandize kwendikuthunyiweyo ukhona utata xa ethetha athi andithanda ukuphathwa ndithanda ukuziphatha andifuna ukuthi uba ngbanina unike umlimandlela ntswentswe awuthanga manditshisa amasimi ngoku undibeke ekoneni uba mandihambe ngalomlimandlela imvelaphi yethu omnye umuntu uzawubuza ubana sivelaphi xa siphi siqala apha siphi xa silapha sivelaphi xa siphi kaloku kudala ntiyo mhlamnene kusadliwa ngendebe endala kwelizwekazi lokhokho bethu bekungekho mitha Masicamagushe bekungekho ziborders iborders zifike ngo-1885 emveni bakuphunywe kwi-Berlin Conference ngaphaya eGermany kungekho nomnye umAfrika abantu base-Europe besobelana ngomhlaba wethu ngobutyebi bethu ngathi singekho Masicamagushe oko sasilapha kule Afrika sihamba le Afrika sinaniselana sisendiselana ngokwamakomkhulu ukwenzela uba sigweme imfazwe kukho amakomkhulu ikomkhulu elidala lapha eZimbabwe elingaziwayo ngabantu abaninzi lidala lokomkhulu liyalingana neliya liseTopia Masicamagushe lizalwa likomkhulu eliseKemet le ndawo kuthiwa kuse-Egypt namhlanje Masicamagushe kukho ikomkhulu elise-DRC embindini embhonweni le ndawo sizawuthi kusembo namhlanje Masicamagushe ngamakomkhulu amane yiyo ke le nto bebesithi xa okhokho
benqula bathi sinqula mbombo zone zalomhlaba sikuwo masicababusha ngoba engamakomkhulu ayengojonga ilifa ayengojonga indawo. Kaloku thina singabantwana bomgquba, kaloku thina singabantwana bekhukho, kaloku thina sithi xa sizalwa sifanekiswe nobuhlwele bokuqala. Sizalwa ngoba sifanekiswa nobuhlwele bokuqala. Uthini na ubhele wangathi uyanzula? Ubuhlwele bokuqala bubuhlwele obakheke nendalo njengobetshilo ubawuliwana. Yiyo ke lento sithetha namhlanje ngoqamata, isiqalo sikamama notata. Qamata, the beginning of female male energy. Uba ulikhumusha masicamagushe uzamva umpedi sithi ramasedi. Ura ngesipedi ngumntu ongutata, uma ngumntu ongumama, usedi lilanga okanye ukukhanya. Masicamagushe ingqalo yethu leyo. Thina sinayo into kuthiwa yi-Trinity apho ungaveli umuntu ongumama. I-Trinity akaveli umuntu ongumama, ngunyana, nguyise, ngumoya. Kubalekwa laa ndawo kamama. Siyayazi thina uba sizelwe ngoomama, simumathwe iinyanga zasibhozo, sazalwa kweyesithoba. Kwatsho kwathathwa amafutha ekhaya, kwethulwa amahlamvu omnquma ebexhonywe phaya emdekweni. Umntu waqatywa ngaloo mafutha, ezalwa ejongiswe inyawo phezulu, ekhutshwa icakaxa lokuqala. Kuthiwa makakhale azofumana umongo-moya wokuqala ozawungena ngomlomo kuba ebesitya ngombhono. Masicamagushe bubuthina bethu obo, sizalele kobo buthina. Uba uzawuthi awuloqaba uyazithuka, uthuka wena ngoba waqatywa uzalwa. Kwethula amafutha ekhaya phaya emdekweni, atshiswa ngesiciko, kwagutywa intlongunyemba, kwagutywa ihlamvu lomnquma ebeliphaya. Kwathi asasasa kula mafutha, wathandiswa, waqatywa ngawo ngesuku uzalwa ngalo xa ugqitywa ukuhlanjwa. Kuthe ngesuku lesibhozo wawisa inkaba, wahamba wayonyetyelelwa emaxhantini ngemvu emanqinamane. Kwathiwa lo uMomelezi weSizwe, usitsho inkonde yakowenu, nokuba inkondekazi senditshilo. Watsho wanegama onye. Thina sithi ngoJoni into ongayazi noba ithetha ukuthini iminingi yaloo nto. Siyanyebelela, siyaphimisela. Imvelaphi yethu le, uthanda ungathandi. Kwathathwa olofele ngoba kaloku wongekho kwakikhabathiso loba ungahlafuna, ayonto utyiwa leyo nguwe. Kwamkela umoya omtsha, kuthiwa igama umntwana, wabelekwa ngalo. Yiyo le nto kuthiwa yimbeleko. Emva kweentsuku ezingaphi bantwana bam? Andizuthetha noomama nootata benu ngoba bayayazi inyani into nayo bayizimela ngeBhayibhile. Masicamagushe nina ke aniyazi, ndizawucacisela nina. Emveni koko uthe xa uthi xhamxham uneminyaka esibhozo okanye kwiminyaka 16, kuthiwe ngoku masimfake kwisangqa sekhaya ngesiko lokuqatywa. Uzawuphinda uthi awuloqaba? Uzawuphinda uthi awuloqaba? Kodwa wawulenzelwe isiko lokuqatywa. Yintoni ke ngoku le sweet 16 ntswentswe wenzela abantwana kodwa abantwana baqabana? Sweet 16 etheni le ungabaqabanga abantwana? Lisiko isweet 16 lokuqaba ngokwasentshona. Phuma kulaa nto, ayo yakho. Phuma kuloo manxiwa, akusekho bantu. Masicamagushe uzawutyiwa zishaka. Uthe xa uqala usuka
kwiminyaka elishumi elinesibhozo kuya kwiminyaka emashumi amabini anesibhozo solungu nosala kwathiwa lo makweluke, lo makathombe, asuswe kwikhabathiso lobuntwana angeniswe kwikhabathiso lobuntu obudala, apho azawufika khona xa esesuthwini aqabe ifutha, aqabe ingceke. Masicamagushe uthe uzawuthi oloqaba njengo ubuthombile uzawuqaba umdiki nangoku. Uba uye wakhonjwa ngumnwe wendalo, umnwe wezinyanya, uzawuqaba imbola, uzawuqaba ingcwala. Wasicamagusha utheni uzawuthi oloqaba? Uthi uProfessor Peter Ndule nowayengumhlohlo wami athi ngelinye ixesha athi we are living in a lost nation. Silahlekile, siphila kwilizwe elilahlekileyo. Salahlekiswa ke bantwana bam. Ungaboni ngathi nje siyade sinibethele ukuya ecaweni, ecaweni ufika ukhala ungayithandi nale cawe iyabhora kuthi eqala ushumayela uyozela kube mnandi nje ingoma kuba sinabantu bengoma iphile egazini lethu, kodwa ke qala ushumayela uyozela ngoba uxelelwa imbali engeyo yakho. Kodwa xa kuthiwa kumcimbi kowenu ngoqala uba khona xa kuthiwa kuyaxhenzwa phezulu kuthiwa zithuthe mntanam uzithuthe, kodwa le nto wayicelwa kwakanye. Kutheni le uzawumane uyifunda kokoko ude ube lixhego isafunda nangabo banedoctorate. Umntu athi ndiyalesa eyasekhaya, mna bendithetha ngomnombo wasekhaya ngoku khange ndiwulese laa mnombo, ndawuxelwa kwakanye utata. Masicamagusha singobani, sivelaphi, ithini imvelaphi yethu? Singabantu bokuqala. Zonke inhlanga njengoba zibuthelene apha eAfrika, le yona ndawo lena zisuka kuyo. Ayingomnqa lowo into yokubana ubona amaChina lapha, amaNdiya lapha, amaJuda, amaHindu, ama-Caucasians, amabhulu. Ayingomnqa lowo, kungoba siyinzala bantu. Uzawufumanisa noba uyalandela i-archaeologist okanye i-scientist, ufumanisa uba kuthiwa ithambo lomuntu omdala lifumaneke eNorthwest. Ninabo koGoogle ke bantwana bam, kwenzela ubana xa niqonda uba niyiqondi le nto nithi chibi ndizayifumana loo nto. Siyinzala bantu. Ayikho indawo ke ethandwe nguQamata njengeAfrika. Babona bona into yokubana aba bantu bayathandwa nguAfrika nguQamata. Masibacinezele size nee-systems, indlela zokubacinezela. Yiyo le nto bathumela ii-missionaries with mission. Intoni missionary? Missionary ngumntu oze ngenjongo. Xa zifika zithi guquka. Johannes van der Kemp 1779 efika kulo mhlaba kuthiwa kuseRhini. Ufika uyagxothwa ngabantu abenza imicimbi yabo. Uthi guqukani nifulathela amaxhanda kumaweni, nijonge emnqamlezweni. Masicamagushe ufuna ukususa ingcambu. Bamgxotha uVan der Kemp useteketa isiXhosa kunjalo nje futhi wayefana nomnye umuntu endimaziyo okwezinye political parties engazozibiza othetha isiXhosa. Uthe xa egxothwa waya phezu komlambo iNxuba, Fish River, kulapho afike khona kuhleli amakhwenkwana. Ngoba kaloku abantwana xa unelekeza unento bangaziqhelanga baza kumamela. Masicamagushe wafika washumayeza bona. Yenye yeeproducts zikaVan der Kemp Ntswentswe Bawuliwana uNtsikana kaGaba.
wayephuma kwepha esezimpahleni achiveliswe ngolomlungu babizwe baqondane amfundise uthe kwemka ufanda kempu sekuphakathi kwifrontier wars abantu bayasibetha basibela inkomo bayasibulala imfazi ezaliwa iminyaka elikhulu ezalithotho zilithoba masicamagusha wanikezela uJames Reeds kulapho unsikana setedlundlu khona ngiyacela uJohannes van der Kemp ufike ngo1779 uJames Reeds wafika ngo1805 unsikana waprofeta ngo1815 ingaba kuyonyane enezikhoba uthi xa iprofeta kuzofika abantu abanenwele eziyephi ngathi bubulembu bephuma elwandle bephethe umqulu ufana ke bephethe umqulu lo bemfundisi bayephuma elwandle enenwele eziyephi ufanda Kemp nabanye abafika phambi kwakhe ngo1488 obhatala New Dias basicamagusha uthi kuzawufika abantu athi la maxhoka amjonga athi hey nobu butyala bu strong ngoba uthi uyaprofeta ngoba lo mfana inobunxile kakhulu ngoba abantu ngaba silwa nabo kwi-frontier wars ngoba waseligatyana ngelo xesha masicamagushe uthekelele ukuba wayezelwe kumnyaka ka1865 I mean ko1765 masicamagushe apho ndiyakhona ke kukho abantu abathi hayi asisiwanga ngabamissionary ecaweni nomntu akagapha wayibona lento kodwa umntu akagapha azange ayibone wasetyenziswa ukuba azoguqula abantu basuke esintwini sabo ngoba sasi-unshaken nangoku uqala kwethu kuluze ezomfazwe ze-frontier wars kwasetyenziswa abanye bethu yiyo le nto ndingafuni umfengu nanamhlanje okhokho bam ngamamfengu kutshiwo andiyomfengu mna masicamagusha basebenzise thina ngoba besinemithi thina apho basibisemfazweni kubekho inkungu isibhamu singadubuli ayontsome loo nto lo mthi wahlula utshaka ewela umlambo othile esiza ngasempuma koloni wafika komlambo sekuthiwa namhlanje ngumthawuvumi bathi ngumthawuvumi amampondo kwelacala ngumthi awuvumi wathi xa efuna uwela wavele wagubungelisa nantsika inkungu akakwazi uwela waphinda wabuya umva waphinda waya wancama kusuku lesine wathi hayi umthawuvumi kulo mlambo ngoba ababengapha kwala mlambo babemsebenza ngomthi masicamagusha lo mthi wawusetyenziswe ngumadzikane esiwengcobo wathi kungcono ukuba ndifuna ukundibulala nindihlabe ngalo wam umkhondo ngoba ndizofa masicamagushe ingathi ezinkobe masicamagushe apha ezinkobeni ingathi ezinkobe zinayo ingxaka ndanoba buziye waqala wazixuza emqombothini nantsantsi wasiya kwalicala ke lenkolo ngoba mhlawumbi imvelaphi yenu ngoku niyazazi uba aniveli eRhawutini ningaba lapha eAfrika futhi akho kwanto ekuthiwa izonofobia ayikho into ekuthiwa izonofobia into eyenziwayo leyo uba sinyanyane ngoba ndiyaxelela ngoku njengoba ndikumbhele nje ukhona umbhelo ose-DRC uba ungumntu okuyilandela ibhola kwakho istriker seParis phaa kuthiwa nguLilo Mbele usuka eDRC kwindawo ekuthiwa kuselubhelu kwindawo yamabhele njengoba kukho umuntu ongulanga kwisiduko sikabhele kukho indawo ophayana kuthiwa yindawo eyabakwalanga ulanga uthiwa ngalaa ndawo kude kuthiwe xa bethe xa beyibiza bona ngamakharanga ngabakalanga ngamakhalanga masicamagushe imbali yethu leyo kusuka eKhemet uyotsho eMadagascar uyathanda awuthandi ukuba awuyithandi ufake umnwe khuphe nje lento ilicakaxa masicamagushe thina besinemontlalo lento yenkolo into efikileyo
yafika sayijonga sabona uba asingeni ndawo kuyo. Besinemontlalo yethu ngokweendawo, ngokweziduko, ngokwamakhaya, ngokobuzwe. Apho kusime ngesithethe sobuzwe, sime ngesithethe sekhaya, sime ngesiko lekhaya, sime ngendlu enkulu, sime ngenkundla, sime ngamaxhanti, sime ngamadlako okhokho bethu. Namhlanje ndibabeke egraveyard kwenzela ubana xa ndifuna laa mzi wako wena ungahambeli indawo ndiyothatha umhlaba phaa egraveyard. Masicamagusha yini nigqothwe ntoni bantwana basemakhaya? Ngose kuthiwa nikhululekile nazibopha kweyona ndawo ibalulekileyo, nazibophelela ngokomoya. Ithi hayi mazikhule zombili, khona indawo ithi mazikhule zombili. Kuba bekhona umbhele phaa eBhayibhileni, hayi ngendisiya nawe, hayi ndakhe ndazama futhi ndayenza netheology. Ndithe kwaqala ubuza imibuzo uba hayi bo, okay xa kuthiwa itshaji kaYesu emnqamlezweni i-treason, mna ndingena phi? Xa kuthiwa ufele mna kuthiwa subuza kakhulu, ndijonga ngemehlo lemoya. Ndithi ayikho itest endike ndayipasa ngemehlo lomoya, nje bendifunda ndi-understand with understanding, ndabona uba indlalo le. Masicamagusha itshaji kaYesu emnqamlezweni kulubhuqo umbuso wamaJuda, ude ubhaliwe uthe lo yinkosi yamaJuda, ubulewela loo nto, ufuna uba inkosi yamaJuda engumntana entombi. Zithi ingwevu zamaJuda, hayi kaloku wena uzalwe phambi komtshato kaMaria noJoseph. Ngoku xa kuthiwa ufile nide nilile bantwana basemakhaya, niye kulilela okhokho bethu, okhokho uyintsa abanqunyula intloko kwangaba bantu bamhlophe, nililela uYesu. Otsho ngokwakhe ngomlomo wakhe uba wayekhona ukubana akazelanga nina. Matthew 15 verse 22 uthi elila umama osisilevu uba umntana wakhe unamafufunyana. Bathi abahlobo hey umama uyasijambisela uyangcola, khamncede manje. Athi yenina ndizanga kwebenhlanga utsho kwesisilevu. Phofu umuntu ususwe eAfrika wahamba wobekwe eIsrayeli engakhange acele, esenziwe ikhoboka. Xa egulelwa ngumntana esiva kumuntu onyangayo kuthiwa hayi andizanga kwaba mani, kodwa ndisalandela loo nto. Andizanga kubetha neBhayibhile, kodwa make sivuleni ingqondo, singafundi ngomoya. Bazandicela bafunda ngokomoya because bazama ukuvala ingqondo yakho yemveli. Vula ingqondo yakho yemveli. Athi xa iphendula aphinda adonduluke lo mama xa uyavuba mfondini umntana wam uzawufa ngoku, ngoba kaloku singabantu banesineke. Athi baphinde batsho utshomi bakhe abakuthiwa abafundi bakhe, hey uyangcola kodwa lo muntu uyasijambisela. Aphinda bayala akukuhle ukuthatha isonka sabantwana bakho usinike izinja. Asho khomba lo mama umnyama. Masicamagusha mayigugulisha, it's there. Alile ke ngolo mama inyembezi ngenxa yoba uyabona umntana uzawufa ile nto imbambileyo. Athi nezinja ziyatya imvuthuluka phantsi kwetafile yabaninizo, ngoba uziswe njengenja apha. So ubona amaJuda ebengabanikazi. Masicamagusha endizama ukuveza ukuba noba sisaya kodwa masisebenzise ingqiqo. Noba sisaya masisebenzise ingqiqo. Inkolo yethu isemakhaya, sime ngamaxhanti oba omkhulu, sime ngamasiko, sime ngezithethe, sime ngamadlaka. Masicamagusha mhlawumbi ke singaya phaa xa ndizawuqukumbela emasikweni. Isiko linochuku, kunjalo nje isiko liyakwazi ukumkhupha umuntu ebugxebeni. Libalulekile isiko. Yazi uba kukho indoda endala
eyayimane sithi hayi mna ndime ngoYesu zange ndenze noba linye isiko. Wasuka waphuluka yena unkosikazi wathi kodwa njengoba ibhedi ndilomngxunya nje kuchama awucingi uba leli siko na. Ayachama abantu bengenza amasiko futhi iyeza lokuchama alikho noba ungaya kwesibhedlele lisiko. Iyeza lokubhobhoza indlebe alikho lisiko. Iyeza lokulila kwamehlo noba ungaya kugqirha wamehlo xa elila ungaboni usuke bemfili manje uphinda be right lisiko lako wenu. Asikamagusha iyeza lokungafumani bantwana usemzini, iyeza lokuba nethombe legazi lisiko. Asikamagusha make sibuyeleni ezintweni zethu. Buyani bawethu sibonakele noko ngoko. Bekukudala ngoko kuthiwa sikhululekile kanti sisabanjwe ngumqulu. Bewena ngoku xa ndithetha kumaqonga nje abanthandi ngoba baye bathi hayi lo ubanjwe nguSathane. Bathi uzawutsha ndithi khona wakhe watsho uba uncibana wathi uzawutsha nathi kuzawuphemba wena. Wathi awuzungena izulu nathi isithixo salo sikuwe. Ngoba kaloku thina singabantu. Thina ndithi xa ndihamba kulamazwe ngaloo nyweba ke yoba ndiyifumane ndifike ndibe neenyembezi xa ndibona into yokuba akho nto ibaluleke njengemvelaphi yabo. Awunoyingxenga imvelaphi futhi bayexabisa. Ndike ndifike ngexesha ndinempepho pha ndicela uqhubisa kodwa inasika imvelaphi yakho iculture yakho ireligion yakho bathi ngena phaa uziqhumisele. Masicamagusha sithi nabani sizi-Africans esiphila impilo edual. Uzama ukhwela idongi nehashe uthi mazibukhule zombini uzawukrazuka. Uthi hayi ziyeke zikhule zombini ubuhlwele bunobukhwele. Nawe kodwa awunothanda xa umntana wakho uzongaba mphinto umane usithi amane sithi xa iphendule athi inkosi bawubhele. Uzawuthanda abantwana benu nani xa nifumene izinto nemisebenzi nipasile abantwana nithi thank you Jesus. Thixo kaAbraham noMishek noAbednego ngabapha abo bantu. Utheni ungathi siyanibulela mabhele bokhubone bolanga bomafu boqubunda nombikazi bogasela bodluvuzindle ekhaya bonomanyangela ezithu zemba zadigaba bayeni bomnguni bomchumane bombafana bothukela bokhadebe bobhungane. Utheni singatsho? Utheni bengekho kule Bhayibhile kanti le nto yeyethu? Ask yourself a question mntu omtsha. Andifuna ukuba mdeke uyazi ke entswentswe ndingathetha kube kudala kude kuse. Ndifuna ukuthi nje abantu bakuthi buyani zibonakele. Buyani zitheni? Buyani zibonakele. Masibuye zakowethu into zikakuthi. Asikwazi ukuthi sikhululekile kodwa sakhonxwe ngokomoya. Ngoba uthega clock card yomnye umuntu. Njengoba ubizwa uAbraham noMishek noAbednego nangoku uzawuvuka anike ubutyeba belungu kuba besatyebena namhlanje. Sithini ubutyeba obusezulwini funa ubulapha mna ubutyeba. Ngibufuna ngoku andifuna uba sezulwini ndifuna uba ngoku. Ndawuzama xa sezulwini phinde ndiqale phantsi kuba likhona nelo zulu. Into endiyaziyo ndiya kwisangqa seminyanya yasekhaya. We don't die, we multiply. Njengoba sisho nje uba uncibane uba asifi siyahamba. Bendimamelisa abantwana bam ndiphosiwe ndivama uhamba nabo baselo xa sizize endaweni ezinje uyayazi untswentswe bafundise iintanga zabo ngesintu sabo. Le nto ndiyithetha apha iphile emithanjeni yayo futhi zange ba-recruit hayi masambeni guys basuke bandilandela ndacamagusha kwezihlwele zasekhaya. So bendimamelisa ingoma ndithi niyayiva le ngoma yesizulu
athi tata siyayiva but le ndawo ethatshayo ndiyiyeke le ndawo ethatshayo khawumamele imessage because iqala apho le nto ye-blackmail le ndawo othatha ithi wathinta thina wathinta bangasemva